Na you be the electrician wey my husband call? Na me. Na me be the electrician wey dem call, wey wan come rectify una light. Abeg, this work, make sure say you do am well. Ah, me na confirm electrician. He tell you wetin you wan do inside? Yes. This current, you know. Tell me. This current, if NEPA bring light, e no dey carry things inside. Hey! So no be every time person take dey on gen dey boil fuel. Make sure say this work you do am well in case NEPA bring light, everything go dey in order. I'm a good rectifying. You sure? Abeg, this light, make sure say you rectify am well. We no wan. Okay, this one. Okay. Rectify am well, no be the one wey NEPA go bring light at the end, e no work. Make sure say you do your work well. Okay, okay, okay. No wahala. Now, if you don do am finish, you let me know. Okay, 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 okay. Ah, you come. Why you laugh? Na brush you wan carry take rectify this thing wey dem say make you rectify. Na you wan teach me now. I wan brush am because this wire so, the person na Nigerian wire. I wan brush am, dey remove am, put Indian wire or Japanese wire. Hey, that your own strong o. E be like say you sabi brush well well. Electrician, I wan make you rectify my body join am too, because my body, my electrical system no dey work well. I wan make you rectify them so that I go still dey get current dey join am. You understand wetin I dey talk now? Hey! Jesus. Borrow me, make you come brush my thing for me. I wan make you come rectify everything wey dey my body join am. You know say this thing dey scratch me well well. So I wan make you come help me to rectify the thing now. Dem say make I come rectify. You know say we be karapanke. As I see you so, you just fine well well. Okay, e be like say you no ready to rectify that one. I go carry you follow body go my house. Come, we go rectify the thing. Hey, young girl, how you doing? What's your name? Funke, you know what? This is my house. I want you to drop this bag for my wife, okay? Yeah, tell her that it's coming. So you take this. So tell her I'm coming, okay? She say she wan receive it. I give her side to side. She say, "Don't deceive me." Hold, when she be blushing on me, when she dey give me love, when she be rushing on me. Yeah, yeah, yeah. Although you say the baby is amazing, although you kutu, she say me I'm a blessing. For your love, me no go say bye bye. For you, me I go try, try. Na dream I dey. That girl go vanish. That boy, that yahoo boy go vanish that girl. I dey find you everywhere so that you come give me that thing wey you fit give me that day. You dey here come dey scream. That yahoo boy don vanish that girl. Which girl? Which yahoo boy? Where you see yahoo boy for here? Na dream, this na dream. Nonsense is that? Abeg come, you come give me today for here. They say you don tire. You don't fit do again. Today you go do am o. Whether you fit, you no fit, you no concern me. You go do am today. Come. We go do am for here today. No be say na man. Hey! We go run everything for here. Come o, come run am for me. Stand up o. Thank you for watching our video. Keep watching, keep watching, subscribe and everything. It's just a movie. Don't think I'm so spoiled. No, I'm not a spoiled child. I'm trying to do my work. Nollywood actress. I love everybody.